Okay, so we are back to our screen, and let me just quickly show you that what we are talking about. So there are some pointers that you should always keep on point when you're making anything with example. For example, we are learning to make financial models, or it be anything. These are some pointers which separates you from being a basic one to a professional one. So here I have an exemplar one. So the first thing that we'll be learning, and we'll also be writing it. So the first thing would be to remove grid lines, right? So the first thing when your model, for example, if you see this page, it looks good, but the lines, they always disturb you and it doesn't look professional. So there's two ways you could do it. One, like you could do it either with a mouse, or else you could use your shortcuts. But the basic thing is to, if you have this tab, you go into view and then you search for grid lines. So wherever you find grid lines, for example, you search here, and then let's say you don't find it, then one second, sorry. You go to page layout and then you find here. And then see, you found it. So in the grid lines, if you go to view and if you remove it, you don't have it. So it's in page layout. So now what is the shortcut? You just press Alt P and then VG, right? So you have it again, Alt V P G. Sorry, one second. I think there is some error. Okay, Alt V P G. One second. There is some error. Okay, Alt V. One second. Alt. Oh, sorry. Alt PVG. So Alt PVG gives you this, right? And then, so if you're like planning how to print it on some paper, then this, page layout helps you. But I would say that it's not necessary to have, and it's like totally based on your requirements. But so the first thing was to remove grid lines to make it look professional. Now let me just zoom in, right, and let me just correct one second. So one more thing was, to sorry, yeah, to make your like work your if your things are working and you want to like work faster. So one more thing is copying also requires skills. One second. Okay, sorry guys, this is my first. Okay, so copying also requires skills, and then this is something that's very important. For example, rather than going all of this and copying, and for example going and changing this color. This may look correct at once, or else you may even use your shortcut, Alt H FC, and then you could like choose color and all that. But that is just not professional. For example, there's a specific format you want to copy. Let's just say that I write here 2027. But like if you know it, this is like the actual year. A goes for actual, and E goes for expected or estimated. That's how, like, if you're working in an investment bank or anywhere else, E stands for estimated or expectations. So let's say you want to copy this format and paste it here. So what you do is Control C, right? And then you go in here and then you press Control Alt V. And then if you just go down there and if you press format, okay. So if you could see, the exact format. So if I just show you the format, you see the whole format is pasted. So this actually helps you fast in your process. And if I just go in here and Control Alt V, sorry, I guess that, okay, there, I guess nothing is copied, that's why. Okay, so if I just press format, one second, let's just say that I change this color for once. So you get the whole point. मस्ती कर रहा है भाई एक्सेल हमारे साथ. Okay, so now you get the whole point of what we are trying to say, right? One more thing that I learned was, third thing is never hard code anything. Now, this may seem too obvious, and like this may seem that, yeah, I mean, it's kind of like a thing to obviously know, and it won't affect you in the longer term. But for example, now we are just, working in the like छोटे टाइम पे काम कर रहे हैं, बट अगर बड़े लेवल में काम कर रहे हैं, एंड इफ like let me just explain you what is hard code. So for example, let's just say write 100 here and then
200, 300. And let's just say, so this sheet is from Valuation School. All credit goes to them. I'm just using it to tell you in short what I learned, and so that you could even revise. And there's a short video on the important things. So hard code as in, so you see, the one more thing I would like to add here is, so the industry standard, right? Yeah, sorry. So the industry standard is, if hard code as in जो number तुम लोग खुद से डालते हो, it's not there but you put it here. So अगर blue color में है मतलब this is either changeable या फिर हम लोग ने खुद डाला है. And if it's in black, matlab it's connected to some cells. So if I just press F2, you could see that it's connected to both these cells. So that is important. So the number one thing and most emphasized thing by him, the like Parthoma sir, is that never hard code anything. Always connect everything. Like जहाँ हो सके सबको connect करो. So that is one important thing you need to note. And he said like अभी अभी छोटा छोटा लगे कि yeah, you may find the error, and like अभी पता नहीं चलेगा, but बाद में as your models get better and better, and it gets lengthier and lengthier, this will like eat you up. And then never hardcode anything, as in like I'll let you give me an example, okay? So even one thing, for example, let's just say instead of Tata Seals, you make this model for Shilcha Technologies. So you're seeing, right? Oh, okay. Shill chart हो गया, never mind. So you get the point, right? One second, yeah. So यहाँ पे कैसे income statement shill chart take हो रहा है? तो उसके लिए क्या करना है? For example, let's just say that FSA model, and I want कि hyphen डाल के shill chart take आ जाए. So the first thing is go equal to, and then brackets के अंदर you need to write कि ये एकदम constant रहेगा. Shill chart take, let's say sorry, financial tech model something, and if you like you want this to be there, okay. And then दोनों साइड एक इक्वल टू और ये डाल देते हैं. एंड देन सबसे पहले तुम लोग क्या डालना है, 7 को शिफ्ट और 7 को डालेंगे एंड. एंड इसके साथ हम लोग क्या चाहिए, वन सेकेंड आई फॉरगॉट वन थिंग, स्पेस, ये स्पेस. एंड क्या चाहिए हम लोग को बस क्या चाहिए कि भाई शिलचार टेक्स्ट से कनेक्ट हो जाए. सो you could either do it. So yeah, this is one of the shortcut. If you want this to auto fit, कि भाई जो मतलब जितना स्पेस या स्पेसिफिक सेल ले रहा है वैसा ऑटो फिट हो जाए, तो Alt H O I, sorry, yeah, Alt H O I. So if I go in here and if I press it again, it will get smaller. So this is one thing, and like sir said कि भाई ये हर वक्त तो करोगे नहीं. So and then yeah, one more thing is, so if you could see this, this is one thing to actually optimize your model. So अभी देखने में कितना clean लग रहा है, right? And then like if you're going through it, अभी दिख रहा है कि मेरे को income statement दिखना है, तो यहाँ पे plus देख के मैं डाल सकता हूँ. And the reason why we have this, space in here. So one more important reason. So let me just like कुछ भी डाल सकते हो, hash whatever. But let me just write full stop for here. So the reason for having this is let's just, okay, what is your problem? Okay. So let's just say that the model is, kind of big, right? And scrolling through this is kind of difficult कि भाई मेरे को income statements अगले वाले में जाना है, उधर से next में जाना है. So if you know this or not, control, if you just press control and if you like press down arrow, the next जहाँ पे जो भी letter है अगले में skip हो जाता है. तो इससे मैं अभी देखो मैं एकदम सबसे नीचे आ गया, but if I just want to go up, control और ऊपर दबाया, I just go to change analysis statement, एक और बार दबाया, common size, ऐसे से कर सकते हो. And like how do you exactly plot this? Let me just show you, right? Okay, I did a mistake here. Yeah, one more mistake. I guess I forgot it or something. One second. Shift Alt right and all this. Yeah, I remember it. Okay. So the first thing इसको छोटे करने का क्या है भाई? सबसे पहले, for example, तुम लोग को income statement दिखना ही आ रहा है. How else will you know it, right?
So सबसे पहले रेवेन्यू से दबाओ शिफ्ट एंड देन स्पेस बार. It will select the whole row. But if you want the whole select the whole column, control sorry. If you want to select the whole column, control space bar, right? So इसके लिए sorry shift space bar and then उसको दबा के नीचे जाएंगे जहां तक करना है and then you should press shift plus alt plus right arrow ताकि ये छोटा हो जाए, left arrow to not take this, right arrow दबाया. If I do this, तो भाई तुम लोग देख सकते हो कितना शॉर्ट में हो गया एंड इवन दिस एक्चुअली वर्क्स. So if I just go and change this to ITC, ITS, you could see like no hard coding should be done. Like that was the main thing said by Parth Verma sir, and that sorry, and that is what we are actually trying to do. Yeah. Okay. So this is done, right? Okay, so now one more thing that I wanted to show you is he showed us actually many things. So if function, I'm assuming that you know it. If you don't know it, like do let me know. And then one more thing, average, and then another formula he said for weighted averages. Let me just explain you some product. So weighted average, for example, इसका weight 0.1 है, इसका weight 0.2 तो उसको इससे multiply करके उसका जो value चाहिए. So like rather than actually one way to do it is always, why is it 1 second? Yeah, so one way to do it is, like pressing this and then into this and then इन दोनों को ब्रैकेट में डालो and then equal to करो ये माथा पच्ची उसके बदले एक सिंपल सा फॉर्मूला है सम प्रोडक्ट उसको सेलेक्ट करोगे and then array वन किसको किससे मल्टीप्लाई करना है. So you could either okay, you could either select like this, right? And then so अभी हम लोग को एक चीज क्या ध्यान रखना है कि आगे जैसे जाते जाएंगे 2020, 2021, 2022. I'll explain it to you in a bit. And but till that, let me just show you what I'm talking about. तो तुम लोग देख सकते हो, right? 1060 आ गया. And then I'll just write what I'm talking about. And this is one of the topics I even mentioned in, like my reels. So I'll just explain you. Absolute versus partial anchoring. This one is like pretty important, right? So let me just show you, what happens if I just drag this formula across. I'm pretty sure you could see it, the numbers, it's like unbelievably, like unreasonable, you just know that there is an error. एंड वाई इज दिस. सो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि मैं लेफ्ट वाले को ब्लू वाले को इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ या फिर पहले इसको भी ले सकते थे बट इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ. बट इफ आई गो एंड प्रेस इन द नेक्स्ट वन यू कैन सी बिकॉज आई डिड नॉट लॉक दैट सेल कि इसको किससे किससे मल्टीप्लाई करना है. इट्स एक्चुअली मूविंग एज वी एक्सटेंड द फॉर्मूला. सो हियर इज वेयर एब्सोल्यूट एंड पार्शियल एंकरिंग कम्स इन. तो यहाँ पे मेरे को क्या चाहिए कि जैसे जैसे मैं राइट में जाऊं ये जो रेड वाला कलर का सेल है वो तो भाई नेक्स्ट नेक्स्ट होते जाए एज आई एम एक्सटेंडिंग द फॉर्मूला टू द राइट साइड. बट ये जो .1 .2 जो वेट्स है वो वही लॉक्ड रहे हर चीज के लिए. .1 .2 मैंने असाइन किया वो भी साइड ना जाते जाए. दैट इज अ like एक्चुअल एरर जो हो रहा है. तो व्हाट वील डू इज विल जस्ट कम हियर एंड देन F4. ओके दोनों नहीं हुआ. F4 इससे क्या हुआ कि मैं चाहे लेफ्ट जाऊं राइट जाऊं जो भी करूं ये ब्लू वाला सेल जो है वो लॉक हो गया. Even if I, for example, extend this formula to below, I guess it is done, yeah. तो तुम लोग देख सकते हो ये सेट है लेकिन ये हिल रहा है. तो अभी फॉर एग्जाम्पल लेट्स से कि ओके लेट्स से कि मैं चाहता हूँ कि भाई नीचे जाऊं. I'll just show you कि भाई नीचे जाऊं तो फॉर्मूला ना बदले पर राइट जाते जाऊं तो बदले. तो यहाँ पे होता है पार्शियल एंकरिंग. शायद बीच में करने से हो जाएगा. दोनों नहीं होगा. ओके सो मेरे को क्या चाहिए कि भाई नीचे जाऊं तो सेट रहे. तो बेसिकली मेरे को चाहिए कि सॉरी कॉलम जो है वो एक्चुअली लाइक हाउ डू आई से दिस कॉलम कैन मूव बट रो शुड बी सेट. तो अगर मैं प्रेस करूं तो इधर आप देख सकते हो कॉलम हिल सकता है पर रो सेट है. इसी तरह अगर मैं इधर जाऊं नाउ इफ यू सी इफ आई जस्ट डू दिस डी यहाँ पे भी 1960 आ जाएगा. क्यों? क्योंकि इवन इफ आई एम गोइंग डाउन जो कॉलम है वो शिफ्टेबल है पर रोज एकदम सेट है. सो इफ आई जस्ट एक्सटेंड दिस ओके इसको सबसे पहले करेक्ट कर देते हैं. तो इफ आई एक्सटेंड दिस आल्सो राइट साइड यू कुड सी कि भाई ऊपर जो नंबर्स है वही होंगे.
क्यों? क्योंकि मैंने पार्शियल एंकरिंग यूज किया, राइट? वो तो हो गया। एंड देन ओके, इसमें and then median minimum, so minimum maximum is like pretty obvious. If you just do minimum and select a, like range of cells, उसमें से minimum दे देगा, उसमें से maximum दे देगा. But small large क्या है ना भाई कि I'll just show you. Small actually does the same thing. For example, if I just select this and if I, yeah, sorry. So if I just select this, that's one thing कि इसमें small दे देगा. But इसमें k value होता है. K का क्या वैल्यू है कि कौन सा small चाहिए. For example, the first smallest number, the second smallest number, the third smallest number. So that also you could, like if you wanted to know कि भाई इसमें भी अभी हम लोग क्या करने वाले हैं. We are not going to, एक और चीज जो बोला था कि भाई फॉर्मूला के अंदर हार्ड कोड कर दोगे ना तो वो एक फंक्शन से ही पता नहीं चलेगा. I'll just explain you. तो फॉर एग्जाम्पल वो सेकेंड लार्जेस्ट नंबर चाहिए. एंड इसमें एक और गलती हमने क्या की कि इसको लॉक नहीं किया. या so what I was trying to say you is कि let's say I want the second largest number it gives me, and then this is actually a formula too. So अगर हम लोग को जानना है कि कोई गलती की कि नहीं की, तो अगर मैं कांस्टेंट दबाऊं तो यहाँ पे सब कांस्टेंट्स हाईलाइट हो जाते. तो आई कुड जस्ट सी कि यहाँ पे जो जो हाईलाइटेड है कोई भी ब्लैक में तो नहीं रह गया ना, सब ब्लू में ही है ना. बट एक्चुअली हम लोग, इफ यू नोटिस इस फॉर्मूला में नंबर टू हार्ड कोडेड है. इट्स नॉट कनेक्टेड टू एनी सेल, बट इफ यू आर सर्चिंग इट थ्रू कॉन्स्टेंट यू कैनॉट फाइंड इट, राइट? दिस विल कम अंडर, one second, this will actually come under formulas, you could see. So this is actually a very dangerous thing which you should not do and which is stated by him. So इसके लिए like just connect it to this cell and उसको lock कर दो, ताकि इसको अगर मैं इधर तक extend भी करूं तो even if I'm extending it, yeah, yeah, I got it, man. Come on, yeah. Even if I'm extending it, this two is locked on. So even anywhere I go, this two is locked on. So it's, and like that is like the summary of what we learned. If function is there, like this is like a pretty obvious if function. I'll just explain you what this does. So what this if function is कि भाई full and stub, full and as in अगर ये जो number one से ऊपर है या फिर 1 year के आगे है, then that will be called as full. But otherwise it will be called as stub. And like this is one of the if functions that we used. And then year frac was one of the function which if we wanted to know, कि कितना fraction हो गया. Year frac. तो भाई start date, let's say हम लोग को जानना है कि भाई यहाँ 15/8/2022 से 13/8/2022 में तुम लोग देख सकते हो कि 0.44 years हुआ है. एंड देन वही फॉर्मूला यहाँ पे यूज हुआ है. यहाँ पे भी एब्सोल्यूट एंड पार्शियल एंकरिंग्स यूज हुए हैं. And then if, yeah, so I'll just show you. So one more thing was to check if a particular statement is true. So you could either like go in ki if this is equal to this, sorry, then you should, if it is a text then obviously quotes ke andar, then you should write it as true वरना false लिख देना. तो भाई इसको तुम लोग इधर तक ड्रैग करोगे, ट्रू फॉल्स ट्रू. ओके, there is some error in the formula क्योंकि false तो आना नहीं चाहिए था ना. Oh shit, that is what I thought. D47. Okay, so this is one way, but the easier way, just true false check करने के लिए जिसमें सिर्फ equal to या फिर greater than है, उसमें आप सीधा लिख सकते हो कि भाई this equal to this. तो सीधा या फिर true या फिर false आएगा, right? फॉर्मूला को एक्सटेंड कर दिया, लेट्स से राइट दिस एज वन, फॉल्स आ गया. So like this is an summary, and even यहाँ पे भी हार्ड कोड नहीं किया. फॉर एग्जाम्पल इफ फॉर्मूला में भी एज यू कैन सी मैंने इफ और जो एंड डाल के जो डाला है, जो मैंने पहले भी समझाया था, तो यही फंक्शन यूज हो रहा है. कहीं पे भी एक हार्ड कोडिंग यूज नहीं हो रहा है. सो लाइक दिस वाज द अप्रोक्स की हम लोग ने क्या क्या कवर किया था उस वीडियो में. एंड लाइक दीस आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शंस दैट यू एक्चुअली नीड टू नो ऑफ. And I'll keep updating you. This was part 2 of this series, and
I'm even thinking ki I cleared my NISM 15 and NISM 8 in like barely 2 days of learning, and CFA level 2 be 3 to 4 months. If you want to know what was my strategy for NISM, what should you do to pass it, and like if you want to know anything, do let me know. We'll bring a detailed video on that also. And other than that, if you enjoyed this video, like consider sharing it, and like if you have any feedbacks, do let me know. Until then, this is Aman, and signing off. Thank you for watching.